Lahai misuse kuri ri. Nangli power do pura. Ahem kudo haneng arjuneng latum bang lason ni pu nangli chini pame bang si lake keklem mati. Lake alangli si kelo, lake. Bisa si putai Bikram Ronghang lo mo, alangli lake so che kelo kudo le. Apun nanglang pulote. Aphrangsi, Ambre Dam Birta News Channel arat kelang arat atum aphan sitame neli ahin pen kardom nangchipiklo, kardom. Lapen non neli kedo ladak Nijang Karbi Anglong arlo si do. Lapen non neli ladak Dongkamukam rongsopi ladak circle office along ladak adiding klui aphi Assam Mala aputhak ladak compensation kelongle arat atum ladak chuhuri so, chuhuri hai lahai sitame do. Lapen ladak alanglitum sitame dharna kani la sitame ladak klem-iklo. Sitame ladak Mondol SK atum ladak apor kachipipe ajo office le vang sitame ladak Mondol atum aphan chetongte, SK atum aphan chetongte sitame lapuson angdeng an sitame nangklanglo. Tame pini ladak abangke pini ladak SK alangli Benting Hanse alangli ladak office kevang arni si kurilo lapen ladak Linchika Sumupong lapen Mulokbong arat sitame ladak vangsi Benting Hanse aphan nangchetong aphan si vang lasi non ha ladak arlo kopipi si halatum kachingvai ma labangso aphuthak sitame haladak kachini aphan sitame bor-ipon nang lasi arlo le dam thui na. To, non neli ladak Dongkamukam ladak circle office arlo si dolo lapen arlo lo kopi kama kachingvai kachingsai labangso aphuthak nangpaklang pon-ikpo. To non lapu rat atum aphan sitame lamthe isi hini bak labangso Assam Mala aphuthak ethe thini arjusina. La lasi nanglitum ladak pini ladak nanglitum circle office athengno arlo ladak an nangkaumri pen alangli SK athengno nangkachetong pen nanglitum ahin pen kopi lamthe chepaklang ingtung? Nelitum chepaklang ingtung abang ke lapu helo. Ephong ta vangoi pupo vangpo abang ave. Ephong ta vangoi pupo vangpo abang ave. Anke bang konat nane kedam. Nelitum ke kam achingkhan apor, kam angduk apor. Kedo kethak chinidunde dat ke. Non nangtum kopisi kenangji? Non kenang ke longle ma nangpi vokji. Poisa ma nangpiji. Poisa nangpipo pulote longle vok longpo. Long poisa nangpipe pulote longle ke nangpiklo ta longle, nangvok ta longle. Nangli alongle ko-ansi kedamlo, nangli longle ko-ansi kedam? Kedam ke alongle ke chiri isi vet he neli long ke. Alongle ke chiri isi anke non adhip ke edam ke ha angbong an ke. Anke neli ta long nangkok mati lason. Non alangli SK aphan kopisi kachini katu? Ethe bak alam nangthak nangpo mo pen nelitum an akarju ta nangthandedet ke. To nanglitum ningje. Dojoi ma dojoi ke an ta thang nangningjindedet ke. Ningje to nangtha nanglitum longle nang. Jana pruman te la masi kehang lo yo. Nang no si power ke kopi pula blank cheque hang te la. Ane ko malo klem lang eh. Te la P Tisso ko malo klem lang. La P Tisso ko malo. Ni chini P. Koson nang chini po te la ke. Nang si chini po po ne. Bikram si nangliphan nangthon ke. A cheque number la lo te ya. 04873. Nangli chini koson nangli si Bikram Ronghang kan cheque nangthon ke. Lahai misuse kuri ri. Nangli power do pura. Ahem kudo haneng arjuneng latum bang lason ni pu nangli chini pame bang si lake keklem mati. Alongle hemphu lo, lapu ta nipi sar atum ta alongle hemphu lo. Neke chevang nangkoklo. Nang nangchak alam neke ahok, nipi sar ma chethan nangkoklo. Nang nangchak alam ta nangpaklem pedet. Nang nangchak kopilo. Scooty akimi nangpipo pu. Ne lata nangchonghong lo lang ta nangpi ekhe. Poisa lakh isi nangpipo. Dak office athengno si alang ningje. Lata ne non paklang nangkoklo alang nangpi ekhe de ne chonghong soplo. Chehangpiklo. Longledetlo. Ane Borong Sarong hang pen alang ma ke. Klem ta klem phu alang. Hala nipi sar lo so men ta klem ta klem phu da men jokpon tap jokpon phulo. Ane apoisa kopilo, Borong Sarong hang bang ningje, apoisa ko-an lo lakh throksi. Aphrang lakh pho, nangtha. Aphi ako nangtha lakh throksi. SMS ai hui an ta neke poisa payang hui kecholongle poisa ta neke lapu an, alangtum aphan poisa an ta supply thu alang ko. Alang ta Borong Sarong hang ningje veklo. Borong Sarong hang chehang nangkoklo. Kalang lo, chehang nangkok. Chehang nangkok, chehang vek nangkok Borong Sarong hang aphan ne. Nelitum penap penap dik sar nang dong halai chinilo pini ma clear dong halai lo. Nangli son dak nelitum ta apor ke. Athema nang e. Athema nang e dong si kam klem dong so nang si dong si dong nang kam klem dong so. Piso abangke dak so patta along amen chethanpet si neme nangketok pu. Di, lason si pula, buran sa lahai tang akido. Amat dak akido erang si lo ke, ente. Aru ka bali lo. Lasi chehang lang po nang. Amat ne dak tiki ke pota hapu hong mesa ke bang ko yo apu nang chingki long pote ne apu nang chingki long tang bong. Api pilon tadi ne. Nang chingki long nang phana arai tadi ne. Nang pilon tadi phana chak. Malo nang long pen chingki ni arai tadi malo. Penap ke officer teman ta do thai ko. Asole, ta chingvai na. Ta chingvai dun ko. Nangliphan rat atum arideng pilo, nangliphan nangchetong iphan, nanglitum kachonghong sitame, nangli sitame ladak nang. Lasi pini nangli kevang arni si alanglitum nangchetong lo, lasi lamthe isi ba pini arni. Kevang mesen abirta bai pusi alanglitum tame dak nangpale lo. Lasi alanglitum aphan lamthe isi ba pini. Penap alam, pini arni alam, kevang. Ane neli thak, neli dopik lang apot, officer lapen arleng the-an ta neli thak saide apot neli ke. Lahoi lam jata kipuji authority ta ave. Bang authority atum si jata ningjepo. Seta penap sar atum ningjepo. Lale chetong nora pen na. Lan cholo. Tame nelitum ladak circle office along ta nelitum media atum nanghumri lo, pinpo ko aphan chetong lo, alangli abangke banking aphan si la Assam la puta ke sok ta control lo, alangli along le dam lo, sok details alangli along si chini thai po pusi alangli nangpudun. Lasi halabangso aputhak ke nangli thin pen kopi je, pinpo kro aphan ka reply dunji. Alang pilo ne ningje ne ke chini ne dat lo seta. Nanglitum narju apot ang ko. La pinpo kro abang pulo neliphan si la. Sija ta chini pulo he. Lasi lapulo alam abang chini abang lapulo netum abangke aber monit pinang mati. Jata authority atum do apot ko penap abang ta abang ta vangji latum. Vangji latum MLA jong ya vangji. Ai chingki long rap ya to. Tangte nangli hit menon rat aphan penap noi kali ke kaprek special day lapuson kachepathikji aphan nangli arni. Neli jongjong ke arni kapethik puta thangta kali dolo seta penap arni kethe atum vang rap penji apot penap chetong rap pen na. Chingvai dun rap pen na. Alam seta. Neli tang dodun pe he. Nangli amat pateng pete penap alam kaningje alam ta pini ningje ime. Neli ke matha thangta kamathaji abang kalidet, matha thekthedetji abang apot abang kethe decision atum ke jata abang authority atum ji abang decision ji mati. Atum pidong ma kaningje lo ne alam ke neta ningje atum thekthedetji lake. Lapen haladak nelitum Lingchika la along kahumri dam lo. Nangli piso hai sitame ladak longle along amen do-et pu labangso aputhak ko-an ahok lo. Abang ke alanglitum ko-an tong ahok kipulo ne lake chinine. Ahok lo lake. Seta labang ke lahoi lam an seta pen authority dun do mati. Atum abang nole junai dun no. Son son palang ta junai dun no. Lapen haladak rong asar atum aphan sitame kachingvai nanglitum do pusi nelitum ta birta lo. Nanglitum aphan longle nangpekponpo pu chiri ko-an si nanglitum nangkepekpon bangso sitame than pachini tha. Neli labang rong asar atum, rong asar alam saide pina apotsi neli labang ke pudun thekthe lake. Jata authority atum pen ado apot chingvai rap pen na. Ako latum nang junai ano nang. Lahoi lam na alam le nangtum. Jata pu arju ano si alam la neliphan kaningje alam. Arju alam ta ha. Arju ano di. Tangte ladak nangtum longle kaselam adam ko-an an si rat aphan kehang lo, tangte than. Longle kaselam adam ke neli chinine lake. Hanghe, patta nangpipo. Ko patta pilo rat an chek di rong pen pekpo pulo, aphi jok thak re latum. Nangli pen la tangka kehang ma chinidun ide. Kami haladak nangliphan si angton ladak si angton control lo pulo mati. Tangte labangso aputhak ke mon hala pinpo kro si kachobai alam kaningje ma, mate komai lo. La pinpo kro kaningje pu alam ya, ji longle gumi lang tangke. Ya, sa ningje pu nang than the mati. Kali nang, kali nang than the mati. Lasi laso alam abang ke, laso alam abang neta, chinine gumi labang ke. To chok la hala kaningje nang he. Lake bang matter he di. Seta a-solution abang pen vangji pu sir atum he. Chingki rapet na. Nangdangdun dun. Nangli pen ako diok ponlo. Tame rat aphan mesen avarsen nangli klem pipo pu nangli lamthe isi ta. Klem pipo pu abang pen chingvai rapet na itum he. Pima alangtum, alangtum puji he. Pen officer nangchetong rapet pu te pen. Tangte pini abang ke nangli pen abang ke lamthe isi avelo. Lan, pen aphan si lamthe isi dokok. Lan, lan. Di doji. Nang bang. Nang besar video video ne ma pen abang. Besar video to lang. Oh, tadi ke thani ya, thani ya. Non, non, to. Nangli pen nangchetong nangli ke det kote nangli rat aphan kopisi lamthe chethan pon thui po. Kalo chingki rapet non na, itum pen. Nangli itum pen po bu. Vai, vai, vai te ko. Pen meeting mati de. Nang de pote nangli hem mana kahumri ne ma konat lo. Kali ti pen meeting lo vang ko. Cholo, babi. Oh, rat, rat atum nang ke non ningje thulo he. Jongsi nangli pen abang det kote nangli hem noi, nangli noi, nangliphan ke asapso dak kopi kachesong aphan deng ikji pu labangso aputhak nangli ne risk chejak. Labang ke kopi, alangtum a-matter mati. Alangtum a-matter lo, chesong si abang alangtum a-matter lo seta. Pen arleng si atum vangji po. Chingki rapet na, na, chon. Nangli jongsi pen ingsamjin nangchingvai pu pote nelitum ta ingsamjin. Cholo, be. Neli ke, neli men abang ke Lunse Bey. Lapen kedo ta Soda Ronghang arong lo. Lapen neli arpu non pini pen ke non avelo neli ke. Aphrang kedamtang abang ke neli penang arpu dodun, Congress along dodun, amuk along dodun, BJP along dodun he. Laso president ta chodun, secretary ta chodun neli aphrang le. Te neli non satanglo pulo neli klemde. Ningkan kep bak dokokpo neli irin. Circle office an nanglitum nangkapalelo. Lake nelitum ke pale nangkoklo. Nelitum alongle aphelak non angton nangpaterok pithai. Tangka poisa komat mane kecho komat mane keklem. Nelitum abang ke ahemphu avedet asonsi ne keklem komat mondol lo ne ladak kecho. Laso mondol aphan pini pen ke ri charlip nangpo. Amen kopu ma. Benting Hanse. Lasi laso alongle kecho, laso alongle duplicate apatta kabonai, keklem kedam, nelitum aphan ke ahemphu atum ke nelitum chinine. Lake, la pini penap jongsi laso alam la clear nangthan thekthe pulote arpu kethan nangpo. Penap pen arpu than nangpo labang ke. Lake, Benting Hanse aphan. Arpu than nangpo lake. Keklem ekthe ke rat aphan keduk kelak avi kechongsi abang. Bang cholongle junlongle kacho, arle kachotiki athai ave, cho-arlap athai ave, alongle aphelang kopi apotlo chojor-et ke. Ahemphu avelo ma lahai. Lasi penap pen ke arpu than nangpo. Nangtum kopilo non an nangning kehang? Non nening kehang ke netum ke longle ta long nangpo. Poisa ta nangpi nangpo. Ko-an akhro ma kelong, ko-an alakh ma kelong, laso poisa ke netum ke chelong thai nang. Longle ta long nangpo, poisa ta long nangpo. Hala pu nangthu, lim chika nangthu he. Benting Hanse, api sohai sitame amen do pu labangso aputhak ko-an ahok lo? Lake ahok veklo lake. Patta along do, nelitum apatta along do, amat non hadak kam dokok la. Benting Hanse pen no Boronson Teron. Boronson Ronghang pen Benting Hanse. Apiso amen si hadak kethap tho. Ave, do sita latum alongle puri re. Lasi la akam keklem alongle alongsi la highway arut padam longpo. Dak thu ke 1 inch ta langbar longle. Netum alongle along ke vang longle. Nanti nanglitum hai non kacheprai kopilo kache, kopisi kacheprai? Lahai ke longle patta, longle patta lo. Chot-prai lo jo. Tai dovek atum alongle. Patta pulo lahai. Lahai patta nangpachot-prai alongle, bang non lake bukpo, poisa nangpipe. Apatta nangpilo, poisa nangpipe. Lake khayana receipt lo. Khayana receipt lo lahai. Lake methang si chebonai angse lo. Nang dak si nangbonai lo, dak si nangcheselam lo. Dak patta kaselam aphan ko-an si tangka nangke? Dak nangbonai ke tangka abang ke nang an-o-e. La bonai imechit. La bonai imechit ah. Kimi avi, kimi avi. Apan apatta angse lo. Apan apatta angse lo ke. Medi patta lo. Medi angse lo. Khayana tu tang angse lo lahai ke. Longle. Apoisa nangpipedet lo, longle ke nang-ehutpo. Lasi poisa nangpipe pulote longle ke nangpaklo ta longle, nanghut ta longle. Longle huji, longle pekloi bade poisa nangpinon. Thang nangchechak un-e, penap vangpo, penap meeting do nangpu, penap nangchechak un-e. Ko, arnivang ma lo kevangverpo. Bhara nai, inut pen pharo ro, kevang adam pharo hini nai. Aphoi dopiklo, aphoi dolo nelitum kedam. Aphoi dolo. Chiklo jo ha, October achiklo pen an an lo jo. Ai patai, 300 ke bak dolo.